Forstjóri norska bankans DNB útilokar ekki að bankinn hafi verið misnotaður með millifærslum í skattaskjól fyrir Samherja. Fulltrúi VG í atvinnuveganefnd vill að sjávarútvegsráðherra komi hvergi nærri aðgerðum ráðuneytisins vegna Samherja. Donald Trump Bandaríkjaforseti þrýsti á Úkraínustjórn að rannsaka Joe Biden, sagði sendiherra Bandaríkjanna í ESB í vitnaleiðslum fyrir fulltrúadeild Bandaríkjaþings í dag. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna hafi vitað af þessu. Fíkniefnið Spice fannst nýlega í veipvökva hjá 13 og 14 ára ungmennum. Lögreglan hvetur foreldra til að fylgjast með hegðunarbreytingum hjá börnum. Áhrifin eru svipuð og af kannabis. 100 kóalabjarna hafa drepist í gróðureldunum sem geisa í Ástralíu. Hæsta viðbúnaðarstigi hefur verið lýst yfir í suðurhluta landsins og óttast að ástandið versni enn á morgun. Alþjóðadegi barna og 30 ára afmæli barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna var fagnað í dag með tónleikum, viðurkenningum og viðburðum víða land. Gott kvöld. Forstjóri norska bankans DNB útilokar ekki að bankinn hafi verið misnotaður í tengslum við samherjamálið. Háar fjárhæðir voru millifærðar úr bankanum í skattaskjól samkvæmt samherjaskjölunum. Andvaraleysi gagnvart peningaþvætti refsivert í Noregi. Kerstin Braten tók við forstjórastarfi hjá DNB bankanum í september. Í samherjaskjölunum koma fram margar millifærslur fyrirtækja samherja í gegnum DNB víðsvegar í heiminum. Norska viðskiptablaðið Dagens Næringslíf hefur fjallað nokkuð þann þátt málsins sem snýrað bankanum og blaði birtir viðtal í dag við Braten. Þar segir að stærsta útgerðarfélag á Íslandi, Samherji, sem sé mikilvægur viðskiptavinur DNB í útlöndum, hafi notað DNB til að millifæra í kringum 640 milljónir norskra króna til skúffufyrirtækis á Marshalleyjum og að bankareikningunum á Marshalleyjum hafi verið lokað í fyrra. Braten segir við blaðið að málið sé alvarlegt fyrir viðskiptavinin og bankan en að stundum fáum það á tilfinninguna að það sé DNB-bankin sem sakaði sé glæpsamlegt athæfi. Ásanganar séu hins vegar tengdar útgerðarfyrirtæki á Íslandi. Það sé ekki viðkunnalegt að viðskiptavinir DNB séu sakaður að vera flæktir í glæpi en það sem bankin geti gert sé að afla upplýsinga sem varpi ljósa á málið en að rannsókn sé verkefni lögreglunar. Hún segist ekki geta útilokað að bankinn hafi verið misnotaður og segist ekki mega að gefa upp hve bankinn lokaði mörgum reikningum hjá Samherja. Norska efnahagsbrotalögreglan Økokrim gefur ekki upp hvort DNB til rannsóknar þar eða verði rannsakaður. Braten beinir í viðtalinu sjónum frá DNB-bankanum að Samherja. Norski lögfræðiprófessorinn John Peter Rui, sem fréttastofan talaði við í síðustu viku þegar hann var í viðtali við Dagens Næringslíf, segir að banka ber að gæta sérstakrar varúðar þegar hann millifæri til skattaskjóla og í þessu máli virðist færslurnar ná yfir langan tíma og að upphæðin sé svo hæsta sem fullist hafi verið að tengist peningaþvætti í Noregi. Þá bendir hann á að bandarískur banki hafi haft frumkvæði að því að stöðva millifærslurnar en ekki DNB. Og eftir norsk rétt så det slik at hvis man har vært uaktsom og medvirket til hvitvasking, så det straffbart etter vår straffelov. Fulltrúi Vinstri grænna í atvinnuveganefnd vill að sjávarútvegsráðherra stígi til hliðar í málum sem varða Samherja. Hún hefði viljað fá skýrari svör hæfans á nefndarfundi í dag. Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra mætti fyrir atvinnuveganefnd Alþingis í dag til að ræða áhrif samherjamálsins á sjávarútveginn og fyrirtæki sjálft. Kristján var meðal annars beðinn að útskýra hvernig hann hafi getað komist að þeirri niðurstöðu að hann væri hæfur til að stýra aðgerðum sjávarútvegsráðuneytisins vegna samherjamálsins þegar hann hafi sjálfur sagt áður að hann myndi lýsa yfir vanhæfi í öllum málum sem tengdust samherja beint vegna tengsla sinna við fyrirtækið. Persónlega hefði kannski vilja fá skýrari svör frá ráðherra þegar kemur að hæfni hans til þess að halda utanum þetta verkefni. Finnst þér að hann eigi að stíga til hliðar? Persónlega held ég að það gæti verið gott til þess að efla traust á þeim verkefnum sem að okkar bíða, til þess að efla traust á sjávarútveginum, að Kristján Þór myndi láta öðrum það eftir að skoða akkurat starfsætti þessa fyrirtækis. Kristján Þór segir að umræðinni í nefndinni hafi ekki komið óvart og eðlilegt að staða hans hafi verið rætt. Ég eðlilega kom hún til tals og ég meina fullkona eðlilegt að spurt sé og það ágætt að taka þá umræðu.
og mér fannst umræðan þessi mál vera bara málefnaleg og góð. Víkur þá sögun út í heim. Andrés Bretaprins hefur ákveðið að taka sér hlé frá opinberum störfum á vegum bresku konungsfjölskyldunar. Í yfirlýsingu sem prinsinn sendi frá sér nú á sjöunda tímanum kemur fram að vinskapur hans við barnaníðinginn Jeffrey Epstein hafi varpað skugga á fjölskyldans og þau góðgerðafélög sem hann í forsvari fyrir. Hann hafi því farið þess á leit við drottninguna, móður sína, að fá að draga sig í hlé. Prinsinn hefur verið harðlega gagnrýndur eftir að BBC birti á laugardag 50 mínútna viðtal þar sem hann meðal annars spurður út í meint kynferðisbrot og vinskap sinn við Epstein. Ríkisútvarpið hefði orðið ógjaldfært ef byggingarlóðir við Efstaleiti hefði ekki verið seldar. Ráðherra segir jákvætt að Ríkisendurskoðun hafi eitt lagalegri óvissu hvort RÚV þurfa að stofna dótturfélög. Ríkisendurskoðun birti í dag úttekt sína á Ríkisútvarpinu OHF. Þar kemur fram að fjárhagur RÚV sé mjög þröngur þótt afkoman hafi verið jákvæð undanfarin ár. Raunar hafi einskiptis aðgerðir komið fjárhagnum á réttan kjöl. Ef ekki hefði komið til lóðasölu fyrir íbúðir við Efstaleiti, hefði félagið orðið ógjaldfært. Hinar aðgerðirnar voru þegar ríkið felldi niður skuld við ríkissjóð árið 2009 og að lengja lán frá LSR vegna lífeyris skuldbindinga árið 2018. Þá segir Ríkisendurskoðun að þótt það hafi legið fyrir frá því að RÚV varð opinbert hlutafélag að þörf væri á auknu fé til að reksturinn stæði undir sér, hafi engar áætlanir legið fyrir það. Ekki var gripið til aðgerða fyrir en alvarlegur fjárhagsvandi blasti við. Stofnunin gerir fjórar tillögur til úrbóta. RÚV skylt að fylgja lögum og stofna dótturfélög utan þann rekstur sem ekki fjölmiðlun í almannaþágu. Verðmeta þarf auglýsingapláss til að skýra betur hvað almannaþjónusta. Og hvað samkeppnisrekstur? Fjármála- og efnahagsráðuneytið ætti að fá RÚV til sín og stjórnin eða hluti hennar ætti að hafa sérþekkingu á fjármálum og hafa meira fjárhagslegt eftirlit. Það náttúrulega búið að eyða þarna lagalegri óvissu varandi dótturfélagið og ég beini því auðvitað til stjórnar RÚV að fara eftir því sem kemur þarna fram og fara að lögum. Ágreiningur hefur verið hvort RÚV þyrfti að stofna dótturfélög en Lilja segir jákvætt að honum sé nú eitt. Það skiptir auðvitað mjög miklu máli að öll umgjörð í kringum Ríkisútvarpið að hún sé traust og trúverðug þannig að nú tökum við þessa skýrslu og við vinnum með hana til þess að bæta þá stöðuna og tryggja það að við þurfum ekki vera að fara í einskiptis aðgerðir þannig að rekstur Ríkisútvarpsins sé tryggur. Hvað sérðu fyrir í þeim efnum? Þetta þurfum við að skoða, við erum nýbúin að fá skýrsluna. Náinn samstarfsmaður Donalds Trumps Bandaríkjaforseta í málefnum Úkraínu segir hernaðaraðstoð til landsins hafi verið háð rannsókn á Biden-feðgum. Mike Pompeo, utanríkisráðherra, hafi vitað hvað stæði til. Þetta kom fram í vitnaleiðslum í dag vegna myndra embættis afglapa forsetans. Gordon Sondland sem bar vitni í dag vann beint með Trump í málefnum Úkraínu sem sendiherra gagnvart Evrópusambandinu. Hann sagði að Rudy Giuliani, lögmaður Trumps, hafi komið á framfæri óskum forsetans. Mr. Giuliani's requests were a quid pro quo for arranging a White House visit for President Zelensky. Mr. Giuliani demanded that Ukraine make a public statement announcing the investigations of the 2016 election DNC server and Burisma. Burisma úkraínska gasfyrirtæki sem Hunter Biden, sonur Joe Biden, fyrrverandi varaforseta, stjórnarmaður í. Eftir þessu vann Sondland í samskiptum sínum við forseta Úkraínu. Í júlí fréttist svo að hætt hefði verið við hernaðaraðstoð til Úkraínu án skýringa. In the absence of any credible explanation for the suspension of aid, I later came to believe that the resumption of security aid would not occur until there was a public statement from Ukraine committing to the investigations of the 2016 elections and Burisma, as Mr. Giuliani had demanded. Utanríkisráðuneytið hafi verið upplýst í tölvupósti hvað stæði til, þar á meðal utanríkisráðherrann Mike Pompeo. Everyone was in the loop. It was no secret. Fréttaskýrendur telja framburð Sondlands skaðlegan fyrir Trump og Hvítahúsið sem hafi hingað til haldið fram að engin skilyrði hafi verið fyrir hernaðaraðstoð til Úkraínu. Þá sé hann einnig áfall fyrir Mike Pompeo sem hingað til hafi forðast að vera bendlaður við málið.
Hingað heim. Heilbrigðisráðherra segir að klausturmálið sé birtingarmynd öfga hægris í stjórnmálum. Efnt var til málþings í dag þar sem þolendur fengu tækifæri til að ræða afleiðingar kvöldsins á klaustri. Nú ár síðan Bára Halldórsdóttir sat á klausturbar og tók upp samtal sex þingmanna sem sátu þar að sumbli og fóru meðal annars ófögrum orðum aðra þingmenn, konur og fatlaða. Bára efndi til málþings í tilefni dagsins þar sem þolendur fengu rými til að tjá sig klausturmálið og áhrif þess á samfélagið ári síðar. Það ósýpnasta var að koma fram fyrir alþjóð eins og fulltrúi Miðflokksins gerði og láta í veðri vaka að svona væri bara víttekki venja hjá þingmönnum. Við værum bara rosalega mikið svoleiðis, við kæmum saman á skallanum hingað og þangað og töluðum ógeðslega illa annað fólk. Bara 13,5% þjóðarinnar bara ofsalega sáttir við þá. Er ekki eitthvað að? Það eru fleiri húrandi klikkað en ég. Það finnst mér allavega. Heilbrigðisráðherra segir að ekki ætti að ræða klausturmálið sem einangrað atvik. Þetta er líka birtingamynd öfga hægris bæði í Evrópu og í Bandaríkjunum vegna þess að með kvenfyrirlitningu og viðhorfum sem að birtast þarna, sem er líka fyrirlitning gagnvart fötluðu fólki, að þá náttúrulega hangir efasemdir gagnvart loftslagsbreytingum, andstaða við kynfrelsi og svo framvegis og framvegis. Viðhorfum sem að birtust ekki síst í viðbrögðum þeirra sem að þarna töluðu hafa sett mark sitt á þingstörfinu. Bára segir að margir komi reglulega að máli við hana og lýsi yfir áhyggjum af málalokum. Þar hafi mátt gera betur. Ég sé ekki að hafa orðið neina breytingar á þingi nema fleirum finnst óþægilegt að með ég vinna. Jóhanna Vítis, þið ætlaði að fjalla klausturmálið og eftirköst þess, er það ekki, í Kastljósi hér á eftir? Við ætlum nákvæmlega velta fyrir okkur hvort eitthvað hafi gerst á þessu ári síðan klaustur samtalið átti sér stað. Og ef ekkert við breyst, af hverju hefur það ekki breyst? Hingað kom að Silja Bára Ómarsdóttir stjórnmálafræðingur og Henry Alexander Henryson heimspekingur. Við ætlum að líka að velta þið fyrir okkur af hverju mál sem að setja samfélagið á hliðina tíma, af hverju svo umræða lifi svona skammt og þá í beinu framhald að því vernd uppljóstrara. Við ætlum að ræðum þetta í víðu samhengi. Ja, við fylgjumst með þessu. Takk fyrir það. Fíkniefnið Spice, sem svipar til kannabis en mörgum sinnum sterkara, hefur í fyrsta sinn fundist í rafrettu vökva hér á landi. Lögregla lagði hald á rafrettur tveggja táninga og vökva sem innihélt efnið. 13 og 14 ára ungmenni komust í vímu eftir að hafa veipað efni sem kölluð eru Spice í skóla og höfuðborgarsvæðinu í síðustu viku. Þau voru sem sagt svona flissandi og hlæjandi og eitt af einkennum af þessum neyslaðu þessu er sem sagt mikil gleði og ánægja, breytt skynjun og mikil slökun. Gerðar voru upptækar tvær rafrettur og vökvi sem var í eins umbúðum og venjulegur veipvökvi en reyndist innihalda Spice. Verkefnastjóri rannsóknarstofu í lyfja og eiturefnafræði segir Spice samheiti yfir nýmyndaða kannabinoíða. Efnin eiga það sameiginlegt að hafa áhrif á sömu heilastöðvar og virka efnið í kannabisplöntunni. Áhrifum getur svipað til áhrifa af kannabis en eru þó mun meiri og ekki eins fyrirsjónleg. Þetta fyrsta skipti sem greinum þetta efni í veipi. Og raunni út fyrir fangelsi landsins. Þannig að reynslan hefur sýnt í nágrannalöndunum að leið og þetta fer að spretta upp og þá verður þetta ansi algengt og mikil hætta sem stafar af því. Innihaldinu breytt í hvert skipti sem ákveðin formúla gerð ólögleg því nánast vonlaust að vita hvað innbyrt og lítið má út af bregða í skammtastærð. Mikið magn Spice greindist í blóði manns sem lést á Litla-Hrauni í sumar. Miklar ágjur að þessari þróun út af þessu efni. Það svo mikið ávanabindandi, miklar slæmar aukaverkanir. Aukaverkanir geta verið hár blóðþrýstingur, ofskynjanir og ofsóknaræði. Langvarandi neysla getur valdið skapbreytingum, mikilli fíkn og jafnvel sjálfsvíks hugsunum. Lögreglan hvetur foreldra til að fylgjast með hegðunarbreytingum hjá börnum. Ekki liggur fyrir hvar krakkarnir fengu vökvan, en erlendis eru efnin seld á netinu. Þetta markaðsett sem vape cannabis. Að þetta sé í lagi, þetta bara eins og reykja gras, en þetta allt annað efni. Hæsta viðbúnaðarstigi hefur lýst yfir í suðurhluta Ástralíu vegna gróðurelda. Útlit fyrir að ástandið eigi enn eftir að versna á morgun. 100 kóalabjarna hafa drepist í hamförunum. Yfir 500 heimili hafa þegar orðið eldinum að bráð og 6 hafa látist vegna þeirra. Í Nullarbor í suður Ástralíu mældist hitinn í gær 46,6 gráður. Á morgun spáð enn meiri hita og þurrum vindi.
Rafmagn hefur verið tekið af 10.000 heimilum og fyrirtækjum til að koma í veg fyrir að fleiri eldar kvikni og hæsta viðbúnaðarstigi hefur verið lýst yfir í suðurhluta landsins. We've seen actual catastrophic fire conditions start off from mid-morning this morning and they're still in place now. So they are the worst conditions that our people could be operating in and the worst conditions when a fire gets going. Eldarnir hafa líka áhrif á þau sem búa fjær. Hér má sjá áhrifin sem eldarnir hafa á loftgæði í borginni Sydney. En það eru skilaboð frá þeim sem tilþekkja skýr. So staying indoors, particularly during the smoky periods and the hottest part of the day, using air conditioning, turning that to recycle to help clean the air inside your house, is both very important. Þá eru ótalin áhrifin á dýraríkið. 100 kóalabjarna hafa drepist í gróðureldunum sem býsna stórt skarð þegar áætlað að til séu 80.000 kóalabirnir í heiminum öllum. Ólíkt öðrum dýrum sem í skógunum búa leggja þeir síður á flótta, heldur hnipra sig saman í trjánum og bíða þess sem verða vill. Myndband af Tony Doherty hefur farið víða, konu sem svifti sig klæðum og kom til bjargar kóalabirni sem komin var í ógöngur. I knew if we didn't get him down from the tree, then he would have been up there amongst the flames. Kóalabjörnin Lewis fær nú aðhlynningu á dýraspítala. Hann með þó nokkur brunasár og á fyrir höndum langt og strangt bataferli. Hún var öllu heppnari pokarottan sem bjargaðist í nýju Suður Wales fyrir vikunni. Hún var með smávægileg brunasár á loppunum en hafði ekki tapað matarlistinni. Hópur fólks kom saman í Ráðhúsi Reykjavíkur nú undir kvöld til að minnast transfólk sem hefur fyrirfarað sér eða verið myrt vegna kynvitundar sinnar. Haukur Hólm fréttamaður í Ráðhúsinu. Já, þetta árlegu viðburður hefur haldin á hverju ári síðan árið 2007 og þessi athöfn hófst með ljósasýningu mikilli á Hörpu en ferðist síðan hingað yfir í Ráðhúsið. Oliver, hvernig að vera ung transmanneskja á Íslandi í dag? Í dag það tiltrúlega auðvelt, þægilegt, fólk yfirleitt tilbúið til að taka mótumannum með opnum örmum og tilbúin að hlusta það sem maður hefur að segja. Og kannski breyst mikið á einhverjum árum? Já, mjög hratt núna síðastlið og sérstaklega með lögum kynrænt sjálfræði og bara mikli vitund og vakningu síðust ár. Eru vita hvað eru margar transmanneskjur á Íslandi? Hann kannski svolítið erfitt að gefa sér, ekki hægt að gera gallupkönnun kannski, en svona með við tölur vísvegar þá verið að miða við svona 1-2% af þjóðinni, þannig að á Íslandi það líklega eitthvað svipað. Þið eru að minnast transfólk sem að hefur annarkvort tekið eigi líf eða verið myrt vegna kynvitundar sinnar, er þetta mjög útbreytt vandamál? Já, og kannski mun útbreyttar fólk gerir sig grein fyrir og á þessum lista sem tekin saman af transnendur í Europa hverju ári, þá núna í ár voru 331 manneska sem voru myrtar fyrir það að vera trans og þá kannski helst að í Brasilíu og Mexíkó og svo annars að Bandaríkjunum og það eru það aðlega sko svartar transkonur og innflytjendur sem að verða fyrir þessu ofbeldi. Og þetta þau væntanlega að byggta ykkur skona fordómum eða hvað? Já, þetta tengist náttúrulega bara fordómum og grófu ofbeldi gagnvart transfólki og þetta fólk bara myrt fyrir það eitt að vera trans. Finnir þú til dæmis fyrir miklu fordómum í dag þó ástandi hefur batnað? Ekki ég persónulega. Ég get náttúrulega ekki að tala fyrir alla og ég það sem ég transmaður og finni kannski fyrir minni fordómum en margar transkonur og stelpur og ég hef bara verið mjög heppin í allra minni skólagöngu og í minni fjölskyldu og vinahóp að við ekki fundum fyrir neinu mótlæti. Og þetta er vonandi merki það að ástandið sé skárar en kannski víða annar staðar og vonandi bara batni enn frekar. Við vonum það besta. Takk ykkur. Í dag alþjóðadagur barna og haldi var upp á 30 ára afmæli barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna víða land. Barnaheill veita árlega viðurkenningu fyrir sérstakt framlag í þágu barna og mannréttinda þeirra í tengslum við afmælið. Í dag var hún veitt í 18. sinn og Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, afhendi réttindaráði Hagaskóla og félagsmiðstöðinni Frosta viðurkenninguna fyrir baráttu sína fyrir réttindum nemanda sem áttu að vísa úr landi. Og viku barnsins lauk í dag á Akureyri, sem var fyrsta sveitafélagi sem innleiti barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Það var Vesturbær Reykjavíkur í dag fyrsta svonefnda réttindahverfi landsins. Ég vil keyra traktor og flokka rusl og vera góður og strangur við börninni.
Ungmennaráð Akureyrarbæjar er mætt á fund með bæjarstjóranum til að afhenda 2000 miða frá grunnskólabörnum á Akureyri með allskyns óskum úrbætur í bænum. Akureyrarbær stóð fyrir viku barnsins sem náði einmitt hámarki í dag. Bæjarfulltrúar hafa fundað með börnum og ýmislegt verið gert til að vekja athygli á málefnum og réttindum barna. Gúmmímattur undir rólurnar og búð í Síðuhverfi. Og búð í Síðuhverfi? Já. Unga fólki segir að talsverða baráttu hafi þurft til að koma málefnum þess á dagskrá hjá bæjaryfirvöldum. En vinnan hafi skilað árangri og ráði sig ekki lengur þessi táknræna þáttaka í bæjarmálunum. Og erum farin að fá ábyrgð og farin að vera virkari. Og það er, í staðis að fá verkefnin á borðið eftir að búa að taka ákvarðanir, þá komaðu til okkar áður og við fáum eitthvað að segja þau. Það má nú til dæmis nefna að þau hafa komið rækilega inn í umræðuna til dæmis snjómokstur og verið tekið tillit til þeirra athugasemda. Og Krakkarú fjallaði að sjálfsögðum réttindi barna í dag, en Vesturbær Reykjavíkur varð í dag fyrsta réttindahverfi landsins á Alþjóðadegi barna. Ég heiti Hafrún Arna og er ungu fréttamaður og er stödd í Vesturbæjarskóla. Krakkar, þið voru að vera réttindaskóli núna. Getið hann sagt mér frá því? Já, núna til dæmis tökum við inn barnasáttmálann skilja og alls konar og við erum bara að gera núna fyllt að öðrum hlutum en við vonum til dæmis að gera réttindaráðinu og við erum bara að kenna krökkunum réttindi og alls konar hannig. Og það var veðri, austlæg átt og fremur milt á morgun. Strekkingur eða allhvasst syðst á landinu en annars hægari. Rigning engum suðaustanlands en úrkomulítið fyrir norðan. Hrafn Guðmundsson fer nánar yfir það að loknum íþróttafréttum. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. 16 liða úrslit bikarkeppni karla í handbolta hófust í kvöld. Afturelding og KA eigast við í úrvalsdeildarslagi Mosfellsbæ í beinni á RÚV 2. Portugalinn Jose Mourinho var ráðinn knattspyrnustjóri Tottenham í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Skiptar skoðanir eru ráðninguna meðal stuðningsmanna félagsins. Og það lítur allt út fyrir að Kolbeinn Sigþórsson og Alfreð Finnbogason verði búnir að jafna sig á meiðslum sem þeir eru fyrir í landsleikjum í vikunni fyrir EM umspilið í mars. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa frétta. Forstjóri norska bankans DNB útilokar ekki að bankinn hafi verið misnotaður með millifærslum í skattaskjól fyrir Samherja. Fulltrúi VG í atvinnuveganefnd vill að sjávarútvegsráðherra komi hvergi nærri aðgerðum ráðuneytisins vegna Samherja. Donald Trump Bandaríkjaforseti þrýsti á Úkraínustjórn að rannsaka Joe Biden, sagði sendiherra Bandaríkjanna í ESB í vitnaleiðslum fyrir fulltrúadeild Bandaríkjaþings í dag. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna hafi vitað af þessu. Fíkniefnið Spice fannst nýlega í veipvökva hjá 13 og 14 ára ungmennum. Lögreglan hvetur foreldra til að fylgjast með hegðunarbreytingum hjá börnum. Áhrifin eru svipuð og af kannabis. 100 kóalabjarna hafa drepist í gróðureldunum sem geisa í Ástralíu. Hæsta viðbúnaðarstigi hefur verið lýst yfir í suðurhluta landsins og er óttast að ástandið versni enn á morgun. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæll.